Troisième exercice. Les épousailles et la consécration. Dans ce troisième exercice, Sainte Gertrude, se laissant aller à son enthousiasme poétique, prélude sur un mode lyrique au mystère d'amour, à l'union de l'époux et de l'épouse. Ouvrant ensuite le livre des pontifes, qui contient le rite solennel de la consécration des vierges, elle repasse, avec l'âme religieuse qu'elle conduit, tous les détails de ce drame sublime, accompagnant chacune de ces circonstances d'actes et d'aspirations qui en font pénétrer jusqu'au fond de l'âme toute l'intention et toute l'efficacité. La solennité de ce grand jour qui donna au Christ une épouse de plus renaît tout entière avec ses joies ineffables et ses espérances fondées sur la promesse de l'engagement du Christ lui-même. Jésus ne saurait manquer de resserrer encore le lien qui l'unit à cette épouse de son choix, en la voyant repasser avec tant de bonheur jusqu'au moindre détail de cette fête nuptiale, sous les pompes de laquelle elle émit le vœu sacré et éternel qui la dépouilla pour jamais d'elle-même et la donna sans retour au grand roi du ciel et de la terre. Donc, troisième exercice, les épousailles et la consécration. Pour le jour anniversaire de la Sainte Profession. Voici la manière dont vous fêterez le jour de votre mariage spirituel, le jour où votre âme a formé un lien inséparable d'amour avec Jésus, l'époux céleste. Voix du Christ parlant à l'âme. Regarde vers moi, afin de me reconnaître, ô ma colombe. Je suis Jésus, ton ami le plus cher. Ouvre-moi le plus intime de ton cœur. Je suis de la contrée qu'habitent les anges, et ma beauté est incomparable. Je suis la splendeur du divin soleil. Je suis cette brillante journée de printemps dont l'éclat est sans égal, et qui ne connaît pas de couchant. La majesté de ma gloire, cette majesté qui est mon essence même, remplit le ciel et la terre, et l'éternité seule peut en mesurer l'étendue. Moi seul je porte sur la tête le diadème impérial de ma divinité. Mon front est aussi entouré d'une guirlande de roses, en souvenir du sang que j'ai versé pour toi. Ni au-delà du soleil, ni au-dessous de lui, nul n'est semblable à moi. Au signal que je leur donne, les cœurs des vierges, purs comme des lys, s'avancent vers moi. Je les précède dans la région de l'éternelle vie, dans les délices dont ma divinité est la source. Je les nourris de la jouissance d'un bonheur sans fin. En même temps, je ne dédaigne pas d'abaisser mes regards vers cette vallée déserte, afin d'y cueillir des violettes sans tache qu'elle produit. Celle donc qui consentira à m'aimer, je veux l'unir à moi, et je l'aimerai avec ardeur. Je lui apprendrai le cantique des vierges, dont la mélodie émane de moi, avec tant de douceur qu'elle ravit mon épouse, et qu'elle l'enchaîne à moi par le plus doux des liens d'amour. Ce que je suis par nature, elle le deviendra par la grâce. Je la serrerai dans les bras de ma tendresse, sur le cœur de ma divinité, et l'ardeur de l'amour que j'ai pour elle la fera fondre comme la cire à l'approche du feu. Si tu veux être à moi, ma colombe chérie, il faut que tu m'aimes avec tendresse, avec sagesse et avec force. C'est alors que tu goûteras les douceurs que je te promets. Invitation de l'amour à l'âme. Réveille-toi, ô âme. Voudrais-tu donc dormir encore? Écoute le message dont je suis chargée pour toi. Au-delà des cieux habite un roi qui désire te posséder. Son cœur tout entier aspire à toi. Il t'aime au-delà de toute mesure. Son amour est si tendre et si fidèle qu'il a quitté son royaume et s'est abaissé à cause de toi. Il s'est mis à ta recherche, et dans la poursuite qu'il faisait de toi, il a souffert qu'on l'arrêtât comme un voleur. Il t'aime si intimement, avec tant d'ardeur. Il a tant d'empressement à t'en donner l'épreuve, que pour toi il a livré sans regret à la mort son corps plein de charme. C'est lui qui t'a lavé dans son sang, qui t'a délivré par sa mort.
Faudra-t-il qu'il attende longtemps encore que ton cœur lui réponde? N'a-t-il pas acheté assez cher, toi et ton amour? Il t'a aimé plus que son honneur, plus que son corps si noble, qu'il a traité sans ménagement à cause de toi. Un amant si tendre, si doux et si fidèle a droit d'attendre de toi la réciprocité dans l'amour. S'il te convient d'accepter sans retard ses avances, il est disposé à faire de toi son épouse. Hâte-toi donc de lui manifester ta disposition. Voix de l'âme s'offrant à Dieu. Je ne suis qu'une orpheline sans mère, pauvre et dénuée de tout. Hors de Jésus, il n'est pour moi aucune consolation. Lui seul pourrait calmer la soif de mon âme. C'est lui seul que mon cœur a choisi pour objet de son amour. Mais il est le roi des rois et le seigneur des seigneurs. Si un si puissant prince daigne manifester sa faveur envers moi, si vil et si misérable, s'il veut bien agir à mon égard, selon sa miséricorde et son infinie compassion, une telle condescendance est l'effet de sa bienveillance unique, de son bon vouloir envers moi. Pour moi qui suis tout à lui, mon âme et mon corps sont entre ses mains. Qu'il fasse de moi ce qu'il plaira à sa charité. Oh, qui me donnera d'être selon son cœur, afin qu'il trouve en moi ce qu'il désire, ce qui peut répondre à l'heureux choix qu'il daigne faire de moi. C'est alors seulement que je goûterai joie et consolation. Ô Jésus, unique amour de mon cœur, amant rempli de tendresse, aimez, aimez, aimez au-dessus de tout ce qui fut jamais aimé. C'est vers vous que soupire et languit l'ardent désir de mon cœur. Vous qui êtes pour lui comme un jour de printemps où circule la vie et qu'embaume le parfum des fleurs. Ô, puisse s'accomplir en moi cette union étroite avec vous, soleil véritable. C'est alors que votre influence fera produire à mon âme les fleurs et les fruits d'un avancement digne de vous. Avec ardeur, j'attends votre présence. Venez donc à moi, comme la tourterelle à sa compagne. Par vos divins attraits, vous avez blessé mon cœur. Mon bien-aimé, si cette alliance m'était refusée, mon bonheur dans l'éternité ne saurait être parfait. Ô vous qui êtes aimé de moi, accomplissez votre désir et le mien. Voix du Christ. Je te prendrai pour épouse dans mon Saint-Esprit, et je t'unirai à moi par un lien indestructible. Je te posséderai en moi, tu seras la captive de l'amour que j'ai pour toi. Je te couvrirai de la noble pourpre de mon sang précieux. De ma mort si amère, je ferai pour toi un diadème semblable à l'or le plus épuré. Moi-même, je me chargerai de combler tes vœux. Je te rendrai heureuse dans l'éternité. Ici commence la solennité de la consécration dans laquelle l'âme fidèle se voue tout entière et s'unit par la chasteté au Christ, son unique époux, s'attachant pour jamais à cet époux céleste par la garde de la virginité, par la pureté du cœur et des sens, par un amour unitif qu'elle ne profanera jamais en l'appliquant à un objet créé. Commencez donc à célébrer en cette manière les mérites de l'époux qui s'avance. Qui est semblable à vous, ô mon Seigneur Jésus-Christ, mon cher amour, vous si élevé, si immense, et qui cependant abaissez vos regards sur ceux qu'il y a de plus humbles. Entre ceux qui sont puissants, quel est celui qui pourrait vous être comparé, à vous qui daignez choisir ce qu'il y a de plus faible dans le monde? Que pourrait-on comparer à vous, Créateur du ciel et de la terre, à qui obéissent les trônes et les dominations, et qui néanmoins trouvez vos délices dans la société des enfants des hommes? Quelle est votre grandeur, ô roi des rois, seigneur des seigneurs? Toute l'armée des astres est à vos ordres, et c'est à l'homme que vous attachez votre cœur. Les richesses et la gloire sont en votre main. Vous surabondez de délices, et vous voulez avoir une épouse terrestre.
Ô amour, jusqu'où abaissez-vous votre majesté? Ô amour, cette source de sagesse qui est en votre divine essence, vous en versez les eaux jusque dans l'abîme de la plus profonde misère. Vous seul, ô amour, êtes ce vin délicieux dont l'abondance enivrera mon cœur. Reconnaissez l'amour du Christ aux preuves qu'il vous a données. Oui, il est véritablement notre Dieu, celui qui nous a aimés d'un amour invincible, d'une charité inestimable, d'une tendresse indissoluble, qui a uni toute sa divinité à la substance de notre corps tiré de la terre, afin d'être l'époux et de choisir parmi nous son épouse. C'est lui qui nous a aimés de tout son être. En l'aimant à son tour, la créature devient son épouse. En souvenir de l'invitation que vous fit le pontife lorsqu'il vous dit « Venite, venite, venite », dites en ce moment « Je viens vers vous, ô Jésus très aimant, vers vous que j'ai aimé, que j'ai recherché, que j'ai désiré. Attiré par votre douceur, par votre compassion et par votre charité, je me rends à votre appel, en aimant de tout mon cœur, de toute mon âme, de toute ma puissance. Ne confondez pas mon attente, mais agissez avec moi selon votre douceur et selon l'immensité de votre miséricorde. Invoquez maintenant le secours de tous les saints en récitant cette litanie. Source de l'éternelle lumière, Sainte Trinité, ô Dieu, soutenez-moi par votre divine puissance, gouvernez-moi par votre divine sagesse, et rendez-moi selon votre cœur par votre divine bonté. Père céleste, Roi des rois, daignez accomplir en moi les noces de votre Fils, qui, lui aussi, est roi. Jésus-Christ, Fils du Dieu vivant, que mon amour s'unisse à vous, car vous êtes mon roi et mon Dieu. Esprit Saint, divin Paraclet, unissez pour jamais mon cœur à Jésus, dans le lien d'amour par lequel vous unissez le Père et le Fils. Sainte Marie, Mère du Roi, de celui qui est l'agneau et l'époux des vierges, conduisez-moi à l'alliance de votre Fils Jésus, par la chasteté du cœur et des sens. Saints anges et archanges, obtenez-moi d'entrer avec une pureté semblable à la vôtre dans le sanctuaire nuptial de mon époux Jésus. Saints patriarches et prophètes, obtenez-moi un amour qui soit tel que l'exige de moi mon époux Jésus. Saints apôtres, priez afin que j'obtienne le mystérieux baiser de la bouche de la part du Verbe de Dieu qui est la vie et que vos mains ont touché. Saints martyrs, obtenez-moi cet ardent désir qui mérite la palme du martyr, afin que je puisse aller au-devant de celui dont les roses et les lys forment la couronne. Saint confesseur, obtenez-moi d'imiter en toute perfection et sainteté la vie de mon époux Jésus. Sainte Vierge, obtenez-moi cette chaste tendresse qui me donnera le droit de faire mon nid, comme la tourterelle dans la blessure d'amour qui est le cœur de mon époux Jésus. Tous les saints, obtenez-moi d'entrer aux noces de l'agneau avec cette digne préparation que chacun de vous a accomplie pour être admis à contempler la face de Dieu. Soyez propice, Seigneur, et rendez-moi selon votre cœur. Soyez propice, Seigneur, et délivrez-moi de tout ce qui m'empêche d'aller à vous. Par votre incarnation, faites que je vous aime avec tendresse, avec sagesse et avec force. Par votre passion et votre mort, faites que je meure à moi-même et que je ne vive qu'à vous. Par votre glorieuse résurrection et votre admirable ascension, faites-moi avancer chaque jour de vertu en vertu. À l'heure de ma mort, secourez-moi, Seigneur, par les entrailles de votre miséricorde, et réjouissez-moi en me montrant votre visage. Au jour du jugement, que mon âme n'ait rien à craindre de ce qu'elle entendra, mais que ce soit aussi pour elle que vous prononcerez cette glorieuse parole. Venez, les bénis de mon Père.
Par votre auguste mère, faites-moi goûter, comme une véritable épouse, l'alliance de votre chaste amour. Pécheurs que nous sommes, nous vous en supplions, exaucez-nous. Cette résolution de chasteté que je vous offre, daignez la conserver en moi pour vous, entière et sans tache, comme la prunelle de votre œil. Nous vous en supplions, exaucez-nous. Dans l'amour d'épouse et dans vos chastes embrassements, faites-moi sentir qui vous êtes et quelle est votre grandeur. Nous vous en supplions, exaucez-nous. Donnez-moi les arts de votre esprit et la dot du plus complet amour. Nous vous en supplions, exaucez-nous. Faites qu'à l'heure de ma mort, j'aille au-devant de vous, avec les vierges sages, comme l'épouse marche au-devant de l'époux, parée de ma robe nuptiale et tenant ma lampe allumée. Nous vous en supplions, exaucez-nous. Daignez alors, par le baiser de votre bouche, m'introduire comme celle qui est à vous, dans le sanctuaire des délices de votre amour. Nous vous en supplions, exaucez-nous. Nous toutes, qui vous servons en ce lieu, faites-nous vous aimer de tout notre cœur. Unissez-nous inséparablement à vous, et rendez-nous agréables à vos yeux, pour toujours par la pureté de l'âme et du corps. Nous vous en supplions, exaucez-nous. Faites que nous vous demandions toujours ce que vous aimez à écouter. Nous vous en supplions, exaucez-nous. Jésus, Fils du Dieu vivant, exaucez-nous dans l'efficacité de votre divin amour. Agneau de Dieu, vous qui ôtez les péchés du monde, effacez tous mes péchés dans la grandeur de votre miséricorde. Agneau de Dieu, vous qui effacez les péchés du monde, suppléez à toutes mes négligences par votre charité qui ne s'éteint jamais. Agneau de Dieu qui ôtez les péchés du monde, faites-moi partir en paix quand l'heure de ma mort sera venue, afin que tout aussitôt je vous voie face à face. Seigneur, ayez pitié. Christ, ayez pitié. Seigneur, ayez pitié. Prière. Ô Jésus, qui êtes l'époux semblable à la fleur des champs, si la mort sépare l'âme du corps, faites que votre amour réunisse mon cœur au vôtre, en sorte que leur union soit indissoluble. Recevez-moi, ô Jésus, dans l'abîme de votre miséricorde, et lavez-moi de toute tache dans les profondeurs de votre clémence. Recevez-moi, ô mon Jésus, dans les embrassements de votre grâce, afin que je mérite de vous être uni par un lien parfait. Recevez-moi, ô mon Jésus, dans l'alliance ineffable de votre amour, et donnez-moi le baiser de votre bouche divine. Récitez ensuite cette solennelle prière pour obtenir la parfaite chasteté de l'âme et du corps. Ô Dieu, qui dans votre bonté, daignez habiter les corps chastes et les âmes pures, ô Dieu, qui en votre Verbe par lesquels toutes choses ont été faites, avez réparé la nature humaine que la tromperie du démon avait viciée dans les premiers hommes, et qui non seulement avait rétabli cette nature dans son innocence primitive, mais encore l'avait élevée dès ici-bas à la jouissance d'une faveur qui paraissait réservée pour la vie future, en rendant semblables aux anges des créatures qui sont encore dans la condition mortelle. Jetez un regard sur moi, qui viens déposer entre vos mains l'engagement d'une chasteté parfaite. Je vous fais l'offrande de moi-même, à vous de qui j'ai reçu la grâce d'accomplir un tel don. Comment en effet l'âme, captive dans les liens d'une chair mortelle, pourrait-elle surmonter l'attrait de la nature, le charme de la liberté, le penchant de l'habitude et l'entraînement de la jeunesse, si vous-même n'aviez allumé dans sa volonté cet amour pour la chasteté, si vous-même ne produisiez dans nos cœurs une telle ardeur et une telle énergie. Mais votre grâce, répandue sur tous les peuples, a daigné adopter des héritiers de la nouvelle alliance chez toutes les nations qui sont sous le ciel, au-delà du nombre des étoiles du firmament. Entre les vertus produites par vous dans ces fils que vous avez engendrés, non du sang ni de la volonté de la chair, mais de votre esprit, cette munificence inépuisable a versé dans certaines âmes un don d'une nature supérieure. Sans diminuer en rien l'honneur que vous avez attribué au mariage
et tout en maintenant la bénédiction accordée dès le commencement à cette sainte union, vous avez voulu qu'il y eût des âmes plus élevées, qui, renonçant au lien que vous avez formé entre l'homme et la femme, fussent appelées à réaliser le mystère que ce lien représente, qui, s'abstenant de célébrer les noces terrestres, aspirassent de tout leur amour à l'union divine dont les noces ici-bas sont le symbole. La Sainte Virginité a reconnu son auteur, et jalouse d'imiter la pureté des anges, elle n'a pas voulu d'autre époux que celui qui est en même temps le fils d'une mère toujours vierge et l'époux de celle qui voue pour son amour une perpétuelle virginité. À moi donc qui implore votre secours, Seigneur, à moi qui désire être confirmé dans ma résolution et par votre bénédiction mystérieuse, daignez accorder votre secours et votre direction. Que l'antique ennemi, qui ne cherche qu'à tendre les embûches perfides au plus noble dessein, ne profite jamais de l'inattention de ma volonté pour souiller en quelque chose la palme de la parfaite continence que j'ai promise. Qu'il ne vienne pas altérer chez la Vierge cette fermeté dans la continence à laquelle la veuve elle-même est astreinte. Établissez en moi, Seigneur, par le don de votre esprit, une modestie protégée par la prudence, une bienveillance dirigée par la sagesse, une douceur qui soit unie à la gravité, une liberté toujours chaste, fervente, dans la charité de mon amour, ne s'attache qu'à vous seul, que ma vie soit aussi remplie de mérite que détachée de toute flatterie. Que la sainteté de mon corps et la pureté de mon âme vous glorifient sans cesse. Que le sentiment de votre amour remplisse mon cœur, et que mon service soit un service d'amour. Soyez ma gloire, ma joie, mes délices, ma consolation dans les peines, mon conseil dans les incertitudes. Soyez ma défense contre l'injustice des hommes, ma patience dans la tribulation, mon abondance dans la pauvreté, ma nourriture dans le jeûne, mon repos dans les veilles, mon remède dans la maladie. Ô vous que je veux aimer par-dessus tout, faites-moi trouver en vous toutes choses, et gardez fidèlement ce que j'ai promis. Vous qui sondez les cœurs, et à qui je dois plaire, non par la beauté du corps, mais par la pureté de l'âme, faites-moi monter dans les rangs des vierges sages. Là, j'attendrai l'époux céleste, tenant en main ma lampe allumée, et muni de l'huile qui signifie la préparation. Je ne serai point troublée par l'arrivée soudaine du souverain roi, mais, tranquille et lumineuse, je me joindrai avec allégresse au cœur des vierges qui m'ont précédée. Je ne serai point exclue comme les vierges folles, mais j'entrerai librement avec les vierges sages dans la salle royale. Et ma fidèle chasteté m'aura mérité de demeurer à jamais dans la compagnie du céleste agneau. En souvenir de l'instant où vous avez reçu le voile, recevez-le encore spirituellement et dites ce répond. Le Seigneur m'a revêtu d'un vêtement de salut, il m'a entouré d'un voile d'allégresse, et sa main m'a couronnée comme une épouse. Le Seigneur m'a mis un collier d'or et m'a paré des plus riches bijoux, et sa main m'a couronnée comme une épouse. Prière. Ô mon bien-aimé, vous qui êtes choisi entre mille, faites-moi reposer sous l'ombre de votre amour, et étendez sur moi comme une toison le secours de votre sainteté parfaite. Donnez-moi de votre main le voile qui signifie la pureté. Gouvernez-moi, conduisez-moi, afin que je le rapporte sans tache au tribunal de votre gloire, avec le fruit centuplé d'une chaste innocence. Pensez à la couronne qui fut placée sur votre tête et dites « Il a imprimé sa marque sur mon visage, afin que je n'admette pas d'autre amant que lui. C'est le Christ que j'aime. Je suis devenue l'épouse de celui dont la mère est vierge, de celui dont le Père a engendré spirituellement, de celui qui a fait retentir à mes oreilles de mélodieux accords. Si je l'aime, je suis chaste. Si je le touche, je suis pure. Si je le possède, je suis vierge. Dites encore, ô mon frère et mon époux, Jésus, roi suprême, Dieu et agneau, imprimez votre marque sur la face de mon âme, si profondément que nulle créature sous le soleil n'obtienne mon choix, qu'aucune ne soit désirée par moi, ni ne reçoive mon amour en dehors de vous.
Ô vous, le plus cher de ceux qui sont chers, daignez vous unir à moi par une étroite alliance, par une union si auguste, que je demeure votre épouse véritable dans cet amour indissoluble qui est plus fort que la mort. En songeant à l'anneau qui vous fut mis au doigt, dites « Il m'a donné son anneau comme gage, celui qui surpasse tous les hommes en noblesse et en grandeur. Déjà par l'aliment céleste dont il m'a nourri, sa chair est unie à la mienne, et son sang colore mes joues. Lui dont la mère est vierge, lui que le Père a engendré spirituellement. Je lui appartiens comme épouse, à lui que servent les anges, à lui dont le soleil et la lune admirent la beauté. Lui dont la mère est vierge, lui dont le Père a engendré spirituellement. J'ai aspiré le miel et le lait sur ses lèvres, et son sang colore mes joues. Si je l'aime, je suis chaste. Si je le touche, je suis pure. Si je le possède, je suis vierge. Prière. Ô mon Jésus, vous qui êtes la fleur et le fruit de la pureté virginale de votre mère, mon héritage opulent et ma dot royale, vous qui m'avez décoré par avance de l'anneau de fidélité, imprimez sur moi le sceau de votre Esprit Saint. Rendez-moi tel que je dois être pour vous, qui êtes mon lys vivant, ma fleur la plus gracieuse et la plus chérie. Unissez-moi à vous d'un si ardent amour que dans mon désir d'être réunie à vous, j'ai soif de mourir. Que l'alliance formée par vous, entre vous et moi, soit si étroite qu'elle m'enlève mon cœur, afin que désormais il ne soit plus en moi, mais qu'il demeure en vous par l'union indivisible de l'amour. J'ai méprisé le royaume de ce monde et toutes les pompes du siècle par l'amour de Jésus-Christ mon Seigneur. Je l'ai vu, je l'ai aimé, en lui j'ai cru, à lui j'ai donné mon amour. Mon cœur a produit une bonne parole et c'est au divin roi que je dévoue mes œuvres. Je l'ai vu et je l'ai aimé, en lui j'ai cru, à lui j'ai donné mon amour. Prière. Faites, ô Dieu Tout-Puissant, que moi, votre indigne servante, qui dans l'espérance des biens éternels et désirez vous être consacrée, je persévère avec constance et fidélité dans cette sainte résolution. Daignez, ô Père Tout-Puissant, me sanctifier, me bénir et me consacrer pour jamais. Donnez-moi l'humilité, la chasteté et l'obéissance, la charité et l'ensemble de toutes les bonnes œuvres. Accordez-moi, Seigneur, pour mes faibles œuvres la gloire promise, pour ma retenue, l'avancement dans le respect, pour ma pureté la grâce d'arriver à la sainteté, afin qu'un jour je sois admise à louer éternellement avec vos saints anges votre glorieuse majesté. En souvenir de la bénédiction que vous donna l'évêque, demandez d'être béni en ce moment par la souveraine Trinité tout entière. La douce paternité, la divine majesté de Dieu, le Père daigne de me bénir et agir en moi. La douce parenté et fraternité humaine que j'ai avec Jésus-Christ mon Dieu me bénissent et me consomment dans l'union. La douce tendresse et l'ardent amour du Saint-Esprit me bénissent et me rendent féconde. La souveraine Trinité tout entière me bénisse, me confirme et me fortifie. Me bénisse aussi et m'unisse pour jamais à elle la glorieuse humanité de Jésus-Christ mon Dieu, qui a daigné faire choix de moi au milieu du monde, qui m'a montré son immense amour en mourant pour moi, et m'a appelé à l'honneur de son alliance. Cette chère et puissante bénédiction, qui apporte le salut, me fasse obtenir la perfection de toutes les vertus, et me conserve dans la chasteté parfaite et sans tache que j'ai vouée. Qu'elle me maintienne dans ma résolution, me rende persévérante jusqu'à la fin dans l'humilité, la pureté et la patience, et dans toute sainteté. Qu'elle me fasse mériter de recevoir après cette vie la couronne des épouses fidèles, d'être admise avec la robe blanche dans le cœur des vierges qui sont semblables à des lys, ayant droit de vous suivre partout où vous irez, ô vous, agneau sans tache, fils de la Vierge Marie et fleur de virginité. Priez maintenant le Seigneur miséricordieux de vous remettre entre les mains de sa mère, la Vierge Marie, blanche comme le lys, et représentée par l'abbesse à laquelle l'évêque vous confia. Maintenant, ô Jésus, objet de mes plus ardents désirs, le plus aimé de tous ceux qui sont aimés, consignez-moi et me recommandez à votre mère, la rose virginale et souveraine.
Qu'elle soit à jamais, par amour pour vous, la directrice et la gardienne de ma virginité. Remettez-moi entre ses mains délicates qui vous élevèrent autrefois, vous le Fils de Dieu le Père, afin qu'elle me protège et m'aide dans l'accomplissement de mon devoir sacré. Qu'elle me dirige et me préserve des moindres tâches dans la voie de continence religieuse que j'ai embrassée. Dites à cette rose virginale, recevez-la sous votre garde maternelle. Je vous la recommande, ô ma mère, avec toute l'instance de l'amour que j'ai pour elle. Voyez à me la représenter toute pure et élevée par vous selon mon cœur. Amen. Hymne d'action de grâce. Ô Dieu, nous vous louons. Ô Seigneur, nous vous glorifions. Père éternel, la terre entière vous révère. Tous les anges, les cieux et toutes les puissances, les chérubins et les séraphins redisent éternellement: Saint, Saint, Saint le Seigneur, Dieu des armées. Les cieux et la terre sont remplis de la majesté de votre gloire. Le chœur glorieux des apôtres, la troupe vénérable des prophètes, la blanche armée des martyrs chante vos louanges. Par toute la terre, la Sainte Église vous célèbre, Père d'infinie majesté. Et votre véritable et unique Fils, digne de tous les hommages, est l'Esprit Saint consolateur. Vous êtes le Roi de gloire, ô Christ. Vous êtes le Fils éternel du Père. Prenant la nature de l'homme pour le délivrer, vous n'avez pas dédaigné le sein d'une vierge. Brisant l'aiguillon de la mort, vous avez ouvert aux croyants le royaume des cieux. Vous êtes assis à la droite de Dieu dans la gloire du Père. Vous reviendrez comme juge, c'est notre foi. Daignez donc secourir vos serviteurs que vous avez rachetés de votre précieux sang. Faites qu'ils soient comptés parmi vos saints dans la gloire éternelle. Sauvez votre peuple, Seigneur, bénissez votre héritage. Régissez-les, protégez-les jusque dans l'éternité. Chaque jour, nous vous bénissons, et nous louons votre nom jusque dans les siècles des siècles. Daignez, Seigneur, en ce jour, nous conserver exempts de péché. Ayez pitié de nous, Seigneur, ayez pitié de nous. Que votre miséricorde soit sur nous, Seigneur, selon que nous avons espéré en vous. En vous, Seigneur, j'ai espéré, je ne serai pas confondu éternellement. Adressez vos louanges à l'auguste Trinité de cette manière. Sainte Trinité, au sein de laquelle éclate dans une splendeur éternelle la divinité vivante, l'amour et la sagesse. Ô Père, source unique de la puissance qui est votre nature, vous à qui la sagesse est co-essentielle, en qui la bonté est sans cesse jaillissante, la charité ardente comme le feu, la sainteté portée à s'étendre sur les êtres, la bonté disposée à se répandre dans tout ce que vous avez créé. À vous, louange, honneur et gloire, à vous, action de grâce, puissance et lumière. C'est le souhait de mon cœur, rempli de reconnaissance. Ô Verbe, vous qui êtes le haut cèdre du Liban, et qui étendez bien au-dessus des chérubins les rameaux de votre divinité, avec une majesté souveraine. Vous qui vous êtes complu à rechercher jusqu'au fond de cette vallée de misère une humble tige d'hysope, afin de l'unir à vous par une étroite alliance et d'en faire votre épouse dans un amour infini. Ô Esprit Saint, Dieu amour, nœud de la Sainte Trinité par l'amour, vous vous reposez et vous prenez vos délices entre les enfants des hommes, dans la sainte chasteté qui, par l'influence de votre force et de vos charmes, fleurit ici-bas comme la rose entre les épines. Esprit Saint, amour, amour, dites-moi quel chemin conduit à un si délicieux séjour. Où est le sentier de la vie qui mène à ces prairies, fécondées par la rosée divine, où se désaltèrent les cœurs altérés? Ô amour, vous seul connaissez ce chemin qui mène à la vie, à la vérité. C'est en vous que s'accomplit l'alliance pleine de délices qui unit entre elles les divines personnes de la Sainte Trinité. Par vous, ô Esprit Saint, sont répandus sur nous les plus précieux dons. De vous procèdent les semences fécondes qui produisent les fruits de la vie. De vous émane le miel si doux des délices
qui ne sont qu'en Dieu. Par vous descendent sur nous les eaux fertilisantes des bénédictions du Seigneur des armées, les dons si chers de l'Esprit mais si rares, hélas, dans notre triste région. Ô Fils de Dieu, amour, amour, préparez pour moi le sentier qui mène à vous, le sentier du bel amour. Attiré vers vous par une chaste affection, enchaîné à vous par un doux lien nuptial, je vous suivrai à jamais partout où vous irez, jusqu'à ces hauteurs où vous régnez et commandez par la majesté souveraine de votre divine essence, jusque dans le séjour où, répandant les trésors de votre tendresse toujours vive et entretenant les flammes du divin amour qui vous consume, vous menez dans les cieux les cœurs éclatants de ces milliers de vierges parées de vêtements blancs comme la neige, et, répétant avec ivresse le doux cantique des noces éternelles. En attendant, ô Jésus, ô amour, gardez-moi dans cette vallée de misère à l'ombre de votre charité, et après les longueurs de cet exil, préservez de toute tâche, conduisez-moi et faites-moi entrer dans votre sanctuaire. Donnez-moi une place dans les rangs de cet essaim virginal. Là, je me désaltérerai aux eaux jaillissantes de votre tendresse divine. Là, je me rassasierai dans la jouissance de votre amour si doux. Amen, Amen. Tel cri soit le cri de tous les êtres.